APHLC pen Manipur along alamki aphuthak sit in demonstration kangni. APHLC birta kalang arat do anaphan kardom ng pajar iglo kardom. Pini birta kathan ponje bang nili Abraham tiso. Tang te birtang ton pen arjupon senang. Pini jakhong ingko rahini arni Diphu Semsonsing Engti mirbiri along sit in demonstration ajaimek dengpon. Bangso along APHLC amay pu ai kathar pen chenglok ke ongdung APHLC klembang pu klembang piatum chetong dung. Halapu karbi pen kaprek a inglong a khayatum jat semet kuki mara tum chetong dun si jaimek ing tang rak pen dengpon. Bangso jaimek ke dengpon lam the jat semet ke Manipur along penang anachiklo prang pen suluk sodak atumon ke yang bong ke dokok pen non het jong so arlo bang hini atumaphan ingring meme an kelang rema phita sarkar atumpen ang huching hipring aphuthak si jaimek dengpon pusi bikrom hanse pen lam thepe klangpon halapu kuki animar lia tumpen setame sodak pen pin rempon news desk report birta live ingrum nang kok bangela hello ilitum theklong lo Manipur long non chiklo jon nita ke part lo 100 days ke plengpo hala dak suluk sodak ke do di hemega chi chai pen chenglok ka chepati pen chenglok muluk lok ki thi rat lok ki thi hadak tribal satum pen chenglok bang pharoi si le kailo sita piniar ni litum theklong lo prime minister of India di ka chikrong lo prime minister of India Narendra Modi pen thanga step nang dengde la penil tum theklong lo Manipur chief minister amatame haladak tame thangta la khei tumhan kheini khei ko an magadula han peace ke wanji aphan ka restore je aphan la tum thangda bori ami si ki kai thusi patan thong ong la sonak thaksi litum ladak neda chairman Himanto Biswa Sharma tame haladak dam pen sita thang peace ke wanji alam restore je aphan thang dai tum theklong li la sila ka kon demi phansinil tum dak do pondo la bangso dharna kidunang ko bangke non het jong itum ke theklor ka phere me bangke kuki aingjir bang hini tum aphan aperi phlok et pen arengang se kapadam la pen la song bong ala dak ke hinno tum la ke claim ke hinno tum ar ingjir phan tuwar long dami ka chin nek pon ka hulupon ilum theklong lo la hai bang ke theklong pe sin tum la bang so dharna bang ke ka condemn pan sin tum ke do government totally failure lo la si Manipur long president rule parjab nang po laso ka demand pan sin tum dak pini memorandum ki pi pen chenglok la pen kuki tum ingjir pen chenglok kuki rat tum la pen dak kar biang long ke do tribes tum an pini tong sekot wang ton ede lo sita birta nang pia tenggelang num ta wang bom lo busi nil tum birta long pon lo la pen ong o ke ip kar bia tum la dak APHLC rat tum ta dak dolo la lo exactly la nang la ke nang tum ke jong hok ve kalam lo niligan engje populo athema 70 days nang ne peace ka restore je phan ke di ili tum kaprek long ta kaprek incident dulu mati sita itum 70 days nang ne di ke claim ya phan la sila bangke totally ignorance north east atum phan central government atum north east phan nang ke lang rem lo la pen nang ka hon pon kang tung te lo pu bangke ang thek lang et lo itum karbi atum da kon si ki phopelang sumila rong hang pi phan akireng kereng me kai jok nang anda justice bithek the ningkan hini bag do lo bodi nan justice bithek the justice ke gupilo sumila statue chiso parjab lok la tong justice homa in the name of Sormila cheka school hobroi la tong justice lama la ken tum baharia questions ni tum pini do koklo la pen manipuri non manipur long la bangso incident det pen ke dakar biang long tame la son thot incident der de pin benang le roki la bangso government yong si do bom tangte la so ka pheres ni tum bangke condemn lo la pen manipur lo bangke central government tum step ke nang bangke immediately president rule par jab nang po peace kaya teng restore nang po la hen lo la bangso hadak Manipur long la khai ka charmo so root cause nang tum pen ke thegam long nili ke theklong bangke ke cheng ke li tum theklong lo ka di kuki tum bang ame thang right si ka chehang itum dak democracy pu bom lo ka di democracy long ke rights ki chehang pu hala dak kuki tum bang inglong ari si do hala tum phan tame thanga facilities ki pipon pe theklong lo la pen roads tame ka du ko ve ke do ka dore thepik lo la hai hui se lang tum ta administration ka chehang ka di la ke hang pu jok da ka reng nei ke ente ka du ko beta hang bom lo ke non na galen long ENPO tum ta separate administration ki hang lo
la pen non June 30 ni si government of India pen bang chingki pokadi ENPO tum hanta la tum ta bang rights chehang lo Nagaland state do et lo ku people lo rights ke chehang tu ENPO tum la ke bang ta hala punom pali ne der posi ke chehang lo in the same case in Manipur hala dakta tribes atum anke valley long away hills areas is surrounding almost 80% of the land mass ke la ke tribes atum ansi kuki pen cheng lo kapre ka tum si bang do hala dak administration ki pige pilo kheno ke la hin lo ke di meite tum da la tum ta bang si afrang ke no tum mongolian or son race la tum da me bang kupine sti demand ho kapre ke dolo tela tum ta chehang lo ke pilo kheno ke la song bang government silang do nang pokadi la si to tele government of fail this ka story blonde the only option is to bring the president role in Manipur lan will nilitum ke unan nitum jakhong pen ke lang pen bang ke la lo iltum sar president sar jai kathar pen memorandum ta me prepare pon lo kuki dom pen singwai ka duk we pen si tribes tum an singwai pen si je prime minister of India phan or else governor la pen chief minister ang dengan ta me le ta hai through DC of East Karbi Anglong pen si labang so memorandum ke pali nang po la pen labang so memorandum kapale pen strict action NNG lahai ta me hala da comment son dun lo kusin tum ning thepon lo so first of all we'd like to thank APHCL which has organized this platform. So we all have gathered here like in relation to the the situation right now in Manipur, which has been ongoing since past 2 months, and the government, there is no resolution taken yet from the government side. So we are here to oppose the government, like they have not been taking any proper outcome on the issue. So regarding that, like we have also recently, like the government, we all have the government, we have selected the government to protect its people, and it has not been able to protect its citizens. Like the situation in Manipur right now, which is like it has come up to a heinous crime. We all must have seen in social media platforms like what has happened to those 2 women. Like that was like inhuman, brutal. Like such an act, like it was only done because why? The government has been silent. The government has been silent and has not been able to take any proper resolution. And that incident has happened in Manipur, in the state of Manipur. But if the ignorance of this government, if it continues like this, then it can happen. That such an incident can happen anywhere else in other parts of India, especially Northeast as well. So therefore we have gathered here to strongly oppose why the government is not taking any action, the central government. So is there any message you would like to give to the central government? Yeah, so like as mentioned, we would like to appeal, like the government to take an immediate action, like stop this, the issue currently which is going on, because so many families have been displaced, so many churches have been burnt down, and people have been displaced. So therefore, like it has affected strongly the normal life of the human being. The schools, colleges, like nothing is being run since past 2 months in the state of Manipur. Therefore, we appeal to the government, like to take to come up, like take us resolution, like whatever the demand could be from any community, like. But then, so we want the government to take an immediate action and stop this issue of violence. See, many people have been demanding that if to restore peace in Manipur, there should be that one military rule. So, do you think that military rule will bring peaceful situation in Manipur? See, when it comes to heinous crimes such as the recent incident, in that case, like first of all, they should we have been seeing that they have arrested the culprits, like 1 or 2 of them. But then, how about like the people? Not only that, you must have also seen that, in videos, like how Mr. David Trigmar, he was like his head was chopped off and hanged. So such kind of act, like
And then we have got to know that the culprit who had done that, as he has been like not arrested, he's been roaming around freely still. So what kind of government we have considering that? So that is the reason like we are not really happy that the government being silent on this issue. আমি বহা কাৰণটো হৈছে কি আমি আজি ইয়াত পাহাৰী মানুহ সকলো আমি ট্ৰাইবেল মানুহ হয় হেতুৰ কাৰণে আমি দুখী হৈ আমি বহিছো যে পুৰত কাহানী হৈছে বা ঘটনাটো হৈছে সেইটো মহিলা সকলো সব মোৰ লোকে আমাৰ মহিলা জাতিটোক মানে মান সন্মান ইজ্জত বোলা বস্তুটো একে হেতু কাৰণে আজি যাতে আমাৰ মুখ্যবিলাক বা হেৰি প্ৰেসিডেন্ট বিলাক সিহঁতৰো যেনে সকলোৰে মান যোৱা আজি আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ঘৰত যায় আমাৰ জাতি মাৰ হওক বা কুকি হওক বা কাৰ্বি হওক বা গাৰো হওক বা ডিমাচা হওক বা ৰেংমা হওক বা নাগা হওক আমি সকলোৱে দুখী পাই পেলাই যে আমি আজি ইজ্জত যোৱাটোৰ কাৰণে মানে আমি বহুত দুখী হেতুৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যে আমাৰ তৰফৰ পৰা যাতে মাইকী মানুহৰ জাতিটো মান সন্মান ইজ্জত যোৱাটো মুখৰ কথা নহয় আজি মন্ত্ৰীবিলাকে মুখ বন্ধ কৰি কেলে থাকিব লাগে এটা উদাহৰণ কেলে নিদিয়ে মাইকী মানুহৰ কি বোলা বস্তুটো একো নাই নেকি মা বুলি বস্তু এটা চিনি নাপায় নেকি পৃথিৱীত কি ডাঙৰ আজি নাৰী জাতিটো ডাঙৰ আমাৰ নাৰীবিলাক মান সন্মান ইজ্জত যদি আমি ৰাখিব নোৱাৰোঁ তেতিয়াহ'লে আমি দুনিয়াত আমাৰ থকাৰ কোনো অধিকাৰ নাই হেতুৰ কাৰণে আমাক আজি ন্যায় লাগে আমি ন্যায় বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ মাইকী মানুহৰ জাতি নাৰী জাতিটোৰ মান সন্মান ইজ্জত কেলে তেনেকুৱা ইমান ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে সকলো ঘৰ দুৱাৰহে কৰি দিছে ল'ৰা ছোৱালী শিক্ষা বিদ্যাত সবৰে প্ৰব্লেম হৈ গ'ল আজি ধন সম্পত্তিৰ প্ৰব্লেম হৈ গ'ল আজি এইবিলাকৰ কাৰণে ঝাৰ জংঘলত পলাব লগা হৈ গ'ল আজি পলোৱাৰ বাহিৰেতো আজি তেনেকুৱা নাৰী জাতিক ধৰি মান সন্মান ইজ্জত খেদাবৰ কাৰণে কি কাৰণত সেইটো ইমান অতিৰিক্ত কৰিছে সেইটোৰ কাৰণে আমি আজি সকলো ইয়াত যিমান আমাৰ মাতৃসকল আছে সেইবিলাক আমি সকলো আহি পেলাই আমি দুখ পাই আমাৰ ইজ্জতটো নাইকিয়া হ'ল গতিকে ইজ্জত বাচাবৰ কাৰণে মুখ্যমন্ত্ৰী কৈছে বিটি আগে বাঢ়াকে লে যাওঁ আৰু মান ইজ্জত ৰাখবলকে এনেকা সি কৈছিলে কিন্তু সেইটো আজি কেলে কৰিব পৰা নাই সেইটোৰ কাৰণে আজি মুখ্যমন্ত্ৰীক আমি জনাইছোঁ যে মাইকী মানুহৰ জাতিটো যাতে আগুৱাবৰ কাৰণে সি যেনেকুৱা উদাহৰণ দিছে ঠিক তেনেকুৱা আমাক সিও মানে পৰাপক্ষত আমাকো মানে সি মান সন্মান ইজ্জতটো যাতে ঘূৰাই দিব লাগে আমি সেইখিনি অনুৰোধ কৰিছোঁ।